E pāhekeheke ana te anamata o Te Ūpoko o Te Ika, te reo irirangi Māori tautōhito o te katoa puta noa i te motu. Nō te ngahuru tau 80 i tīmata ai tēnei reo irirangi ki te para i te huarahi, otirā ki te whakapāho i tō tātou reo ki te marea, ā, nō te tau 87 ka mana tāna tū hei reo irirangi Māori tuatahi. He ai ki ngā rangahau a Te Karere, kua poroa te pūtea ki Te Ūpoko o Te Ika, ā, kua riro te mana whakahaere i a ia i ngā iwi mana whenua o Te Whanganui-a-Tara, arā, i a Te Āti Awa me Ngāti Toa Rangatira. Nō reira, me whakawhiti atu tātou ki tā tātou kaikawe korero, ki a Irena Smith, kei a ia ngā taipitopito o te wā. Irena. I tēnei wā kei te whakahaere a Te Ūpoko o Te Ika mā ōna pūtea rāhui. Kua kore hoki e taea te rīhi anō i tā rātou whare mahi i te korenga o ngā pūtea tautoko. Ko ērā kongakonga ka pau haere i roto i ngā marama e rua, nā konā e pāhekeheke ana te anamata o tēnei kaupapa. E pāho tonu ana te reo Māori i te reo irirangi o Te Ūpoko o Te Ika, engari kāore i te mōhio e hia ngā rā kei mua tonu i a rātou. Kua tino raru katoa te āhua o te whakahaere i te teihana nā te mea i mutu te whāngai o ngā moni i te 30 o Hune. Ana, he iti noa ngā toenga i roto i ngā pūtea, ā, he nui ngā āhuatanga, ā, kua whākina katoatia ki ngā kaimahi, ā, kei te kaha rātou, ā, engari kei te, kei te uaua te āhua o ngā whakahaere i tēnei wā. E ai ki Te Māngai Pāho, kei te puritia e rātou te pūtea tautoko, nā te mea kāore i te upoko tētahi raihana pāpāho. Kua riro kē te mana whakahaere i ngā iwi kāinga o Te Āti Awa me Ngāti Toa. Hei tā te Poari o Te Ūpoko o Te Ika, nō te kāwanatanga kē te hē i te panonitanga o ngā kaupapa here e pā ana ki ngā raihana reo irirangi, arā kia riro te mana i ngā iwi. He pai te raihana mō te 30 tau, ana ka whakarerekētia rātou te āhua o te raihana kia takoto ētehi kaipupuru raihana i roto, kia noho ētehi o ngā kaipupuru raihana ki waho. Ā konei i whakapōrarurarutia te noho o ngā āhuatanga o te teihana. Kua kōrero ahau ki a Wīrangi Luke o Te Ati Awa mō tēnei take. Hei tāna ko te hiahia kia noho tahi ngā taha e rua ki te kōrero me te whakatau i tētahi mahere anga whakamua. Kua karangahia e Te Ūpoko tētahi hui. Āe, kei te tū anō he hui a te wiki e tū mai nei, i hui mātou i ēnei marama tata, ana, pōwhiritia ngā iwi, ngā rangatira katoa ki tētahi hui hei te wiki e tū mai nei. Heoi, kei te rongo hoki ngā pānga o tēnei take ki roto i ērā atu reo irirangi Māori me ō rātou āwangawanga nui. Me taku karanga hoki ki ngā, ngā rangatira hoki o TMP, me, me kaha ake pea tā rātou tū ki te tautoko i a Te Ūpoko, me kaha hoki ki te, ki te tautoko, ki te āwhina i a rātou i roto i tēnei āhuatanga tino taumaha. Ko Te Upoko, Te Upoko o Te Ika. Kua roa nei a Te Upoko o Te Ika e whakatairanga ana i te reo Māori me ngā waiata Māori anō hoki. Koirā te take e rongonui nei rātou me te take E tūmanako ana ngā taha katoa kia taea tēnei take te whiriwhiri kia kore ai te kaupapa e hinga. 11 pea ngā kaimahi o Te Ūpoko ko kōrerohia ēnei āhuatanga ki a rātou e ngā kaiwhakahaere. Ko te katoa o rātou e pūmau ana ki te mahi, engari ki te kore e kitea he whakautu, akuni ka pau ngā pūtea me te rīhi ki te whare mahi i te puku o Te Whanganui-ā-Tara. Tūturu, Scotty, he take tēnei me whāwhai te whakatau kia kore tēnei kaupapa e hinga. Tika marika tēnā kōrero Irena, e mihi ana ki a koe i ēnā whakamārama, tēnā rā koe.